Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V10. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson V10 fait un bruit horrible, cela peut être le signe d'un problème avec le moteur ou les composants internes. Ignorer ce bruit peut entraîner des dommages supplémentaires, rendant la réparation plus coûteuse et compliquée. Il est donc crucial d'agir rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, de gants de protection et éventuellement d'un aspirateur à main pour nettoyer les débris. Tout d'abord, assurez-vous que votre appareil est débranché. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière de l'appareil. Une fois les vis enlevées, délicatement séparez le boîtier sans forcer, en prenant soin de ne pas endommager les clips de fixation. À ce stade, vous pourrez voir le moteur. Le bruit provient souvent des balais de charbon usés ou de roulements défectueux. Pour localiser le problème, inspectez visuellement le moteur et écoutez attentivement. Si vous constatez des signes d'usure, il est temps de remplacer le moteur. Pour ce faire, déconnectez les câbles en notant leur position pour la réinstallation. Ensuite, retirez le moteur en dévissant les vis de fixation. Lorsque vous extrayez le moteur, faites attention aux composants voisins pour éviter d'endommager quoi que ce soit. Une fois le nouveau moteur installé, reconnectez les câbles et assurez-vous qu'ils sont bien en place. Remettez le boîtier en place et revissez-le soigneusement. Enfin, vérifiez que l'appareil fonctionne correctement avant de le refermer complètement. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, assurez-vous de nettoyer régulièrement votre Dyson V10, en particulier le filtre et les brosses. Ne laissez pas les débris s'accumuler, car cela peut entraîner une usure prématurée des composants. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.